far gelar lo gave. E lo matin, lo gave qu'èra tot gelat. Tot torrat. Si ne comprenètz pas, que va? E qu'i a ua marrida chorra qui arriba, ua marrida chorra. Sabetz çò qu'ei ua marrida chorra? Non. Ah, ben si, ua marrida chorra, que l'avetz entenut, la marrida chorra, forçadament, qu'ei un tot petit ausèth atau gran, tostemps dens lo plèish, que s'enten, après, tà'u véder ua marrida chorra, que cau aver l'uelh, pr'amor que passa viste atau, en francés qu'ei lo troglodyte mignon. Qu'ei pr'amor d'aquerò que disem la marrida chorra, que pr'amor troglodyte mignon, voilà. Donc, ua marrida chorra qui arriba, que minja per tèrra e que canta. L'ivèrn que la va ben, que marrida chorra. N'as pas avut hred pendent la nueit? Non! Non, non, qu'anava tranquille. Mès on as dromit? E ben, vedes aquí una paret.